Na mlomba ule asogee huku mbele, sababu napenda niseme kitu moja juu ya maisha yake. Qui est fidèle en peu de choses, Dieu l'établit fidèle en de grandes choses. Alikuwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu anamtia mwaminifu kwa mambo makubwa. Vous avez expérimenté la grandeur de Dieu. Muligusa na mulihakikisha ukubwa wa milele. Peu importe le montant. Ingawaje hesabu ya pesa uligusa. Vous avez touché à quelque chose. Uligusa kwa kitu moja. Ce soir, Magharibi ya leo, comme échantillon de Dieu, sawa vile kionyesho ya Mungu, je proclame sur vous, natangaza juu yenu, à partir de maintenant, tangu sasa combien toucheront des millions au nom de Jésus. mikono yenu itagusa mamilioni kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa milango imefunguka kwa ajili yenu. La bénédiction se manifeste sans arrêt. Hata baraka ionekane bila ya kukatika. La manifestation sans arrêt de la bénédiction. Kuonekana kwa baraka bila kukatika. Au nom de Jésus-Christ. Votre argent ne servira plus à des dépenses inutiles. Pesa yenu haitaenda tena kwa matumizi yenye haina na faida. Que Dieu bénisse vos mains. Mungu abariki mikono yenu. Qu'il vous bénisse encore. Awabariki tena. Qu'il continue à vous bénir. Qu'il vous établisse dans la bénédiction. Au nom de Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse. On acclame.